Wow, ada ikan koi lagi sama ikan mas lagi. Keren. Halo teman-teman. Wow, kali ini kita akan memancing di area persawahan teman-teman. Wow, keren sekali. Langsung saja yuk kita cari mainan teman-teman. Wow, kita cari ikan di sungai yang kecil teman-teman. Wow, wow keren. Wow. Ini ada mainan teman-teman. Coba kita pancing ya teman-teman. Wow, keren. Wow. Agak susah teman-teman. Wih, langsung dapat teman-teman. Ini sepertinya ikan Nemo teman-teman. Wow, keren. Oke, kita taruh di timba. Wih, mantap. Oke, selanjutnya teman-teman. Wow, ini ada ikan mas teman-teman. Wow, keren. Oke teman-teman, kita taruh di timba lagi. Wow, mantapnya teman-teman. Banyaknya mainan ikan. Oke, kita dapat lagi. Wow, keren teman-teman. Kita taruh lagi teman-teman. Selanjutnya teman-teman. Wow, mantap sekali teman-teman. Wow, ini kenapa agak susit? Wih, dapat ternyata teman-teman. Tidak begitu susah. Sangat mudah sekali teman-teman. Oke, kita cari lagi teman-teman. Wow, mantap. Banyaknya ikan ini teman-teman. Oke teman-teman, kita pancing teman-teman. Wow, keren. Kita langsung dapat ikan lohan teman-teman. Wow, keren. Kita taruh. Selanjutnya. Wow. Kenapa ikannya melawan teman-teman? Wow, ikannya mau kabur. Wih. Ikannya kabur teman-teman. Wow, berat sekali teman-teman. Dah, ternyata kita dapat teman-teman. Mantap teman-teman. Wih, hampir penuh teman-teman. Oke, selanjutnya kita pancing lagi teman-teman. Wow, ini adalah ikan arwana. Wow, mantap. Oke, kita taruh ya teman-teman. Ini ikannya, ikan badut sepertinya teman-teman. Wow, keren. Kita langsung dapatkan. Keren teman-teman. Oke, selanjutnya teman-teman. Wow, kita dapat ikan lagi. Mantap. Oke, ini ikannya agak besar, jadi kita harus pegang ya teman-teman. Wow, ini adalah mainan ikan koi teman-teman. Wow, berbunyi teman-teman. Wih, keren. Oke, kita cari lagi yuk teman-teman. Wow, keren. Wow, kenapa ada kubangan yang penuh ikan nih teman-teman? Wow, kalau begitu kita pancing dulu ikan yang kecil-kecil. Oke, kita pancing dulu. Wow, ini ada mainan bintang laut atau si Patrick teman-teman. Mana lagi? Wow, ini juga ada ikan pari teman-teman. Wow, keren. Selanjutnya mana lagi ya teman-teman ya? Wow, kita pancing coba si bebek. Wow, kenapa bebeknya mau tidur teman-teman? Wow, si bebek ternyata tidur. Oke, wih, si bebek agak susah dipancing teman-teman. Wow, tapi kita berhasil memancingnya teman-teman. Keren teman-teman. Wow, ada ikannya lari teman-teman. Wow, ikannya ada yang kabur. Wow, ada ikan mas kabur teman-teman. Wih, untung saja ya bisa kita tangkap. Wow, mana tadi kita wadahnya teman-teman? Wow, kita taruh di wadah. Oke, keren. Wow, kalau begitu langsung saja kita tangkap ikan-ikannya sebelum mereka kabur semua. Wow, ikannya mau kabur teman-teman. Oke, kita dapat dua. Wow, ini ada ikan koi sama ikan mas teman-teman. Keren. Oke, kita taruh di wadah ya teman-teman. Wow, ikannya mau kabur. Mana lagi teman-teman? Wow, ini masih banyak ikannya teman-teman. Wow, ada ikan koi lagi sama ikan mas lagi. Keren. Kita dapat banyak ikan. Wow, nanti sampai rumah kita taruh dulu di akuarium ya teman-teman. Wow, keren sekali. Mana lagi? Wih, kita dapat 2 ekor lagi. Wow, keren. Oke, kita taruh. Wow, keren. Coba, sepertinya sudah habis teman-teman. Kalau begitu, kita ambil dulu mainan-mainannya. Wih, ini ada ikan koki. Wow, bunyi. Wow, bunyi lagi. Kita taruh di timba. Ini ada ikan koki lagi. Wow, mantap. Wow, ini ada ikan besar. Wow, kita taruh di timba. Dan ada pop it. Wow, keren. Oke, kita taruh teman-teman. Wow,
sepertinya sudah habis mainannya teman-teman. Wow, ikannya sudah tertangkap semua. Kalau begitu, sampai di sini dulu video kita kali ini teman-teman. Kalian jangan lupa subscribe dan nyalakan tombol loncengnya teman-teman. Oke teman-teman, sampai jumpa di video-video selanjutnya ya teman-teman. Bye bye teman-teman.